بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. ШаӀбан баттах лаьцна шорта деана дозаллаш ду, ШаӀбан баттахь хилла дан баккхий белхаш бу. И бутт Ӏибадатца хьакъаьстина хиларан деана шорта далилаш ду, царах цхьаъ имам Насаи, Дала къинхетам бойла цунах, Сунан чохь далийна, 2357-гӀа хьадис ду. Зайд кӀант Усамата элира боху, Делан Элчане, Делан салам-маршалла хуьлда цунна, шена цхьана баттахь дуккха марханаш кхобуш ца гина ахь ШаӀбан баттахь санна аьлла, суннат марханаш. Пайхамаро, Ӏалайхиссалату вассалам, жоп делира цуьнга: ШаӀбан батта Раджабаний, Рамадананий юккъехь болуш болу бутт бу, наха дукхахьолахь гӀопал хуьлуш бутт бу, Раджаб баттахь Ӏибадат деш къахьоьгуш, Рамадан баттахь Ӏибадат деш къахьоьгуш. ТӀаккха эцу баттахьа, ШаӀбан баттахьа, нехан Ӏамалш шина малайко шина белшан тӀехь дӀаязош долу, лекха волчу Деле Ӏамалш хьалагӀуш ю аьлла нехан. Шена лаьа аьлла пайхамаро, Ӏалайхиссалату вассалам, шена деза шен Ӏамал Далла тӀе хьалаяхьа, шен багахьа марха долуш, ша марха кхобуш волуш. Сахьихь Бухари чохьа 1970-гӀачу хьадисехьа Ӏайшато, вай умматан нана йолуш йолу Ӏайшато, Дела реза хуьлда цунна, дуьйцу, пайхамаро, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьана баттахьа дуккха марханаш ца кхобарун ШаӀбан баттахь санна. Наггахьа марханаша дина ШаӀбан баттахьа кхобарун цо. Сих-сиха пайхамаро, Ӏалайхиссалату вассалам, ала оларун: шайн дан ницкъ кхочуш долу хӀума, шайн чекхдаккха ницкъ кхочуш долу хӀума хьаэца аша, де аша, баккъала Дела кӀадлуш вац цунна шу кӀаддаллалц. ТӀаккха ШаӀбан батта сахьабашкара, табиӀинашкара деана, цунах Къуръанан бутт олуш хилла. Ӏамр ибн Къайсо шен туька дӀачӀогӀуш хилла боху, Къуръанан кечам беш, Къуръан деша кечам беш шена хан йоккхуш. Иштта салавати бутт олуш а хилла ШаӀбан баттахь, хӀунда аьлча Дала пайхамаран, Ӏалайхиссалату вассалам, салават дила аьлла амар дина долуш долу аят эцу ШаӀбан баттахь доьссина долун дела. Вай ламаз дешчу хенахь шадерш КаӀбат тӀе тӀедоьрзуш ду, Дала дина амара КаӀбат тӀе тӀедерза аьлла долу, иза и аята ШаӀбан баттахь доьссина ду боху. Ӏумар ибн Ӏабдул-Ӏазиз пхиъолгӀа хилла волу бакъволу халифа, цо Басратехь волуш волу шен белхалочунна кехат дахьийтинера боху, баккъала хьуна тӀехьа шар чохь йиъ буьйса ю хьуна, Делан къинхетам къаьстина тӀебуссуш, Дала доӀан жоп луш буьйсанаш ю хьуна уьш, и хӀун буьйсанаш ю? Раджаб бутт хьахула буьйса ю хьуна, марха дастий, гӀурбий ши Ӏийдан буьйса ю хьуна, ШаӀбан батта юкъара буьйса ю хьуна аьлла. ШаӀбан баттахьа юкъара буьйса билгалъяьлла ю, деза буьйса хиларца, Делан къинхетам алсам тӀебуссуш буьйса хиларца, Ӏелам-нах цунна цӀе тиллина Бараат буьйса аьлла. Вуй техьа шен гечдар доьхуш цхьа а бохуш Дела хуьлу боху, ша гечдийр ма дара цунна, ша къинхетам бийр ма бара цунна. Вуй техьа шега шен хьашт доьхуш цхьа а, цунна хьашт кхочушдийр ма дара ша бохуш, Дела хуьлу боху эцу буьйсанна, Делан къинхетам алсам тӀебуссуш хуьлу. Эцу буьйсанна доӀа дара деза, сийлахь долуш, Дала доӀан жоп дала герга долуш буьйса ю. Имам ШафиӀичо, Дала къинхетам бойла цунах, шар чохьа пхи буьйса ю аьлла, эцу пхи буьйсанна Дала къаьстина доӀан жоп луш ю аьлла. Царах цхьаъ Раджаб бутт хьахула буьйса ю, шолгӀий, кхоалгӀий мархий, гӀурбаний Ӏийдан ши буьйса ю, йиъолгӀа Бараат, ШаӀбан беттан юккъера буьйса ю, пхиъолгӀа пӀераскан ден буьйса ю аьлла. Дала эцу буьйсанашкахьа доӀан жоп луш ду, эцу буьйсанна къаьстина Ӏибадат дара, Деле къаьстина доӀа дара, деха билгалдина хьадеана ду. ТӀаккха Къайс кӀант хилла волуш волу Ӏамро шен туька дӀа а чӀогӀий, Къуръан деша ваха хуучу хенахь, Къуръан деша хан йоккхучу хенахь сих-сиха олура боху: «Ма йоккха декъалалла ю-кх мархи бутт тӀекхачале шен дегӀ тадинчунна», олий. Мархи бутт тӀекхачале вай дай даимна кечам беш хилла, Раджаб баттахь марханаш кхобуш хилла, ШаӀбан баттахь марханаш кхобуш хилла, и хӀунда деш хилла? Мархи баттана къаьстина кечам беш. Ца хилла шайгара цхьаъ дага деана. Лераман, Раджаб бутт Дала хьарам бина биъ баттахь цхьа бутт болун дела, цунна лерам беш марханаш кхобуш хилла. ШаӀбан бутт иштта дуккха а хӀуманашца беза бу аьлла хьакъаьстина бутт болун дела, цунна лерам беш марханаш кхобуш хилла. Вай пайхамаро, Ӏалайхиссалату вассалам, марханаш кхаьбна хилчий, ма кхаба аьлла деана дош ца хилчий, вайна паргӀата кхаа беттан марханаш кхаба мегар ду. Шен луучун Дауд-пайхамаро, Ӏалайхиссалам, кхаьбна долу марханаш через день долуш долу марханаш кхаба мегар ду. Дала вайн массеран марханаш къобалдойла, Дала эцу еза сийлахь йолчу буьйсанашкахь Шен Ӏибадат дан шега деха вайна пурба лойла, Дала вайна доӀийна жоп лойла. Вайн Пайхамаро, Ӏалайхиссалату вассалам, шен доӀанехь, шен дашехь ма-аллара, Дала вайна и Раджаб бутт, и ШаӀбан бутт, и Рамадан бутт беркат дохьуш бойтийла.